si YouTube kelang Arab tempat Sri Surya Kardon apa jadi lo Kardon toh kini jang mipu tarik kri poani jadi tomta don rapian do thai apsir long nang kelang thai apsir pen bang det pen long thai mana ni tomta analu nasan ko podaga jika cutun sedang cutang era homoy lapu alang di memen nang cetong nong long kem cutang det pen masih alang dia pan amen ajutuna amen nang pacetan nang hadana amen ahok lo nili Hiduke serlong cor korsing terangarong resobasa sopo himari teron pongsi lama si ladak nang ni kumolong riso ya lapengke salpi satu mate akle mangpas mate nibong nini atu malong nita isi kapurti nang cetong dun pensi nita dadak ok an kecudun lama nili ning karong pen pongsi ijir nili nang but nang padu pikir adang li serlong cor pensi bang tu serlong cor pen bang pada soda pipi to pipian to bang ni ha serlong cor pen ada an pipian si bang nili serlong cor pen ke bang ke along pen nge gari pen lo along pen bang nge keng pen lo serlong cor pen hamre anak ke men bang oh nili keng pen si pu bang ni lo hamre pen ada an ke pipian si bang gari pen si nili bang lo lama along ke gari pen untuk lo along pen bang ke keng pen bang lo la pen nili haladak nili punu nili pinu atum hem dami pusi nili kirang mat lapu ake keng pen hat pet lo inglong pen nama kari abedel lo lama si along pen ke kari long dun lo cetap lo along pen bang ke kari long le del lo keng pen bang del lo non nang le pali ji arong konai ni arting ram lo kon ni punu tum hem to alang li arting alang priau te hem si dami pu la sini tum cetan de jere pen itu tum long cetong lok la pen alang phan mane hor mane la luthe hor lang luthe hor lang do alang phan sap su kong la si alang phan pi la alang pa junang la pen non bang ke ni tum ai hen ni tum la don rap ai hen pen alang phan bang ke pong si pen bor et alun jir sinan nang papat jupon kalang ma
deh. Kardom sa. Ah. Arjun telah lang kata kardom. To alang li teron asang ho khan ni tum pindat thai observe lo nang elang mari to dia jadet pen ini tum don rap pen alang hat pongsi pen lun napa judun pot ni tum don rap ni menta suri suri alang than kardom napa pajer lo kardom dia Kardom ni ningarong piglo korwan tu. Ni bong ni ik lapeng ke ni ong lapeng ke ni pai ni po punu pinu ni injir ni bong malia tu penta ni carong piglo ong arnam kardom.